Ulama, dilakukan oleh Mutiara Raya, yang dilakukan oleh Zarkasi. Apakah berhasil Zarkasi dan mampu untuk menyelesaikan tugasnya dan juga apakah juga bisa mengantisipasinya? Oh, bih handoh, weh. Ya. Ya, kita lihat. Muharrir. Ya, sudah, mana betul? Ya, Muharrir. Oh, anu miet boh, hei. Tolong miet, anu miet, anu miet dak tamong. Oh, mahal. Anu miet dak jongkeu, dia rugi di bagian anu miet, tak betul, betul. Ini betul, ini betul, yang kedua, tadi. Betul mati. Muharrir. Hai, betul, hai, itu. Ternyata gol. Dalam, ayo dalam, dalam, dalam. Tapi pakai tu, ha. Dalam tu, ha, dalam tu. Ya. Kita lihat. Lutfi Fauzi. Lagak Lutfi. Masuk kembali Lutfi. Nya, elu. Menang aja. Antara Syakir Zarkasi. Apakah yaitu Rizky Fikri mampukah untuk mengantisipasinya? Kita lihat. Oke, Boh. Ada dah betul bola. Ya, kita lihat Irfanda Usman dari Mutiara. Apakah mampu dan juga bisakah kita lihat Irfanda menyelesaikan tugasnya? Gagal tadi Irfanda terbentur mistar gawang. Kita lihat kembali. Nomor punggung 8 adalah Jan Fani. Pulo, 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 pulo. Raul supporter nyang meunokong kai. Raul supporter, Pak. Zahul Bahzar. Ini diraja. Ini diraja, eh? Ya, waduh, madu. Oh, diraja. Ini diraja, awak ni semuanya. Ini belum nama. Kita lihat kembali. Ka ibi ada sini, ya. Ka ibi di sini, ya. Ya, kita lihat. Ada ini, punya kaca-kaca, apa pula ini, ya? Perseba. 3-2 ka menang. Nyang padum, 3 sama. 3-2. Menang biara 3-2. Dan juga segera kembali, yaitu Rizky Fikri, mampukah mengantisipasinya? Ni itu yang itu, apa yang bola? Coba kita kembali sekarang. Ya, elok kan dia kacak nah. Oh, masuk tadi. Misbah tak dapat dibaca oleh Rizky Fikri. Kembali kita lihat, yaitu dari Mutiara Kriel. Apakah bisa Kriel menyelesaikan tugasnya dengan baik? Oke, kamera balik ke Inggris ya, lagak kamera juga. Dari mampu untuk mengamankannya. Ilop jih, ilop nyoe dah murung lah. Ilop jih, ilop jih, ilop. Bang, nyoe ilop nyoe, nyoe beban tiba. Beban tiba. Nyoe ilop nyoe beban tiba. Grill buka mulai tiba. Go, Grill. Nyoe beban. Nyoe dengar? Nyoe beban nyoe. Beban tiba. Sisa tu, apa bil tiba? Ya, sekarang kita lihat. Adalah nomor 088, yaitu Kaisar. Lagi yang pepe lagi uji. Ali, ali roh dengan di bawah. Yang hidup mah habis. Yang hidup. Nyang penentu nya. Penentu kemenangan kon seri. Tapi beban, beban. Nyang penentu beban. Lihat timang dek dong, hai lu. Jauh dah, jauh. Jauh dah. Jadi pak pula, Beu. Nyang hai lu dah kan jai tu. Awak tu, ya. Oh, masuk tadi. Faisal. Anak sama. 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 Tambah laju, tambah laju kan. Peluk Anas, Anas Mustafa. Yang penentu, ya kan? Anas Mustafa. Apakah mampu dan bisa Anas untuk menyelesaikan tugasnya? Dan juga kita lihat Pujari, apakah mampu untuk mengantisipasinya? Wah. Wah, ni dua kali. Nah, buka nah, buka nah. Ada dua tipak. Buka nah. Lagak nah. Lagak nah, lagak. Ya, tamah, tamah, ya, tamah, ya, baru tamah pada 2 tahun. Ya, baru tamah 2 tahun. Mana? Ya, tamah 2 tahun. Ya, baru tamah. Kamu dekat tamah. Nyang tamah. Kita lihat kembali sekarang. Hai, ya, ayo dipai. Iya, nomor 090 adalah Hamdi. Nah, kali tamah. Pane biasa ji awak tamah ni. Ha? Ji terus di depan. Ni lop di tamah rata-rata model lah. Ha? Pakai je boleh main. Harga di, harga ji. Biasa awak tamah, ha, hai lop. Ya, hai lop kiper dah. Oh, di. Kiri ngan je. Kiper dia hana berubah. Nyang tiga isek, tiga isek kiper keunoe kai demam. Keunoe lé kiper. Cen-cen buka ju.